La auscultación de la parte anterior del tórax comenzaremos por la tráquea. Esta vez lo haremos con la campana del estetoscopio y lo colocaremos de esta forma. Debemos de escuchar Aquí comenzaremos con la auscultación de los ruidos bronquiales, que se escucharán más o menos así. Comenzaremos con la exploración de los ruidos broncovesiculares, que más o menos se escucharán así. En este punto exploraremos los ruidos de la parte posterior del tórax, que más o menos van a sonar así.